Bisa dapat apa? Udah mulai pancing ya guys ya. Ar, jam berapa, Ar? Tirta, tolong saya. Kelasnya dari kamu. Kelas ini dah, newbie. Anjay, pancingan no. Pancingan setaran anjir. Kelas ini sepat. Enggak usah ngerem. Abang-abang skena pemancing. Om Pasangin ya. skena pemancing. Yo yang ambil mancing ya. Om skena pemancing. Apa lagi nih kau? Kau pikir bisa tangguh pakai iko? Kamu Cok. Hah? Tulikit lagi. Itu Cano naikin lah dulu dikit dah. Sing song sengkong bosong. Yang mana kayak kecelup pakai kaki kau? Skena pemancing. Ais kau ngapo? Si bau ndak lo si. Ini ngapo kok? Shot dekat out. Padat. Saya mau turun lah. Saya pitching dulu. Tapi saya tidak ada itu pancingan. Kayak mana? Gan bagi pancingan. Roti. Tak ada petir. Awas keluar taiknya, Tir. Jaga Tir. Kena tai. Sakit kan? Siapa tadi? Enggak, orang dalam rumah. Nanti kirim videonya Ar. Begawe. Lah, bukannya tarik ke belakang, Tir? Yo, macam mana mau cari cacing di sini anjir? Aman Ar. Woi, sebesarnya bisa tak sama kayak? Woi besar. Woi kan lu kecil Arya. Woi, sebesarnya bisa tak? Ya. Woi, Zami. Besarnya bisa kayak? Lu kecil kan? Udah seukuran itu lah. Oh mati oh.